Шунан ҡайҙа барырға бөгөн? Шунда шундай урын. Палаткала яттым 2 көн. Тағы бер көн ятырға мөмкин. Я башҡа урынға барам бөгөн. Хәҙер ваҡыт бар. Эҙләргә кәрәк. Хостел, я тағы бер кемпинг турбаза. Ҡайҙа арзаныраҡ. Сәләм, дуҫтар. Гейек байырынан китергә ваҡыт килеп етте. Хәҙер бында автобус я попутка көтәм Анталияға хәтлем. Ҡайҙа барырға әле точно белмәйем. Шул Анталия, бәлки Анталияда тороп торормон тағы бер көн. Шунан я Аланияға, я Демре, Каш, Калкан, ҡайҙа унда тағы нәмәләр бар. Ҡарарға кәрәк. Бөгөн ҡарағайным. Ниләрҙе, хостелдарҙы таба алманым. Что-то арзандарҙы. Ҡайбер вообще юҡ. Бәлки бына шундай кемпинг урынларын табып, турбазалар табып, бәлки арзаныраҡ булыр. Эҙләргә кәрәк. Бөгөн шул Анталияға барып, хостелға кереп, шунда эҙләрмен. Шул, ә бына әле шундай урындарҙан китергә тура килә. Йәл тағы күберәк теләмәйем бында ҡалып торорға. Ләкин дауам итергә кәрәк. Башҡа ерҙәрҙе тағы күреп китергә. Бындай урындар тағы бар микән? Анталия яғында